Юйге игилик, хурметли къараучула, студияда Тамбийланы Рустам, «Джырчы бла тюбешиу» деген рубрикабызны башлайбыз. Бу ингирни да бизни бла болгъаныгъызгъа сизге джюрек разылыгъыбызны билдиребиз. Бюгюн студияны къонагъы хоншу Къабарты-Малкъар Республикадан келген ариу ауазлы, кёп-кёп магъаналы ариу джырланы иеси Тюменланы Айшатды. Сау бол, Айшат, келгенинге. Багъалы къараучула, бериуюбюзню башлагъынчы, бусагъатда келигиз, Айшатны юсюнден сюжетге къарайыкъ да, джуугъуракъ бир танышайыкъ. Тюменланы Айшатны ауазына кёпле халкъ ауаз дейдиле. Аны ауазы ариулукъдан да озуп, миллетге джууукъ болгъаны ючюн айта болурла алай. Таза, кючю болгъан ауазы бла джырланы джырлап, кесини кёп тынгылаучугъа сюйдюргенди Айшат. Музыка бла, джырчылыкъ иш бла гитчеликден кюрешеди. Отарланы Омар, Ульбашланы Анзор дегенча джырны алчылары бла къысха таныш болуп, тап ала бла, кеси сабий болса да, ишлеген да этгенди. Аны айтханым а, джырчылыкъ ишни, музыканы тамалын биледи. Айшатны юйдегиси барды, башха таулу тиширыулача юй джарлылыгъы кёп болса да, бу ишни да алгъа бардырады. «Анала», «Тохта», «Анама», «Малкъар», дагъыда ала кибик башха хитлени джырлагъанды ол. Аланы макъамларын да джазгъан ол болгъанды. Сёз ючюн, «Салам» деген джырчы къауум джырлагъан «Анала» ат бла чыкъгъан джырны иеси да Айшатды. Бюгюнлюкде Айшат юч дискни чыгъарып, тёртюнчю да джазыугъа хазыр болгъанды. Ол дегеним а, 40-50-ге джууукъ бир джыры барды. Айшат, бусагъатда сени кёргюздюк, сени юсюнгден къысха хапар айтдыкъ. Алай кесинг да бир айт, къайда туугъанса, сабийлигинг къайда ётгенди? Аны ючюн. Сиз айтханлай, Черекский районундан, Бабугент элде туугъанма. Шёндю Къашхатауда джашайма. Ну, Къашхатауну юсюнден да, Черек районну юсюнден да сёлешген заманда биз белгили джырчы Ульбашланы Азнурну юсюнден да сёлешмей къоялмайбыз. Сиз бир элчи боласыз сора. Хау, бирге ишлеп, 8-9 джылны бирге ишлеп, бек иги адам болгъанды, бек иги джырчы болгъанды. Ким да танырса, макъамын, ауазын унутмазса, алай ауазы бла. Унутмазча дейсиз. Айшат, бу сорууну сормай да къоялмайма, соргъа бир кесек тартыннган кибик да этеме. Тышына чыкъгъанмысыз, юйлюмюсюз, сабийле бармыдыла? Хау, сени да Аллах сыйласын, юч сабий бар. Юйдегини да тутуп, дагъыда джыр бла, музыка бла кюреширге да заман барды сора. Излесенг, табалады, не? Эки зерде ишлейме. Къабарты-Малкъар заповедникде да ишлейме. И культурада да ишлейме. Бек аламат. Музыканы юсюнден сёлешип башласакъ, къачан башлагъанса муну бла кюрешип? Энди кюрешип а бек эртденлей, сабий заманымдан да башлагъанма кюрешип. Музыкальный школа ачылгъан эди да, ары барып, биринчи музыкальный школаны бошагъанма, артда школубузда «Элия» группа болуп, Мокаев Даниял Халимович деп, Базиев Али Махматович деп, ала зырчы этгенле мени башдан, аланы зырларын зырлап башлагъанма, Базиев Алимни, белгили композиторду ол да, бек иги композиторлагъа саналады, аланы зырларындан башлагъанма зырлап. Сау бол, Айшат. Къаллай бир адам тынгылайды сени джырларынгы, къаллай бир адам сюеди, къуру бизни районну, элни, бизни джамагъатны алып айтсакъ да, аланы эм белгилиси десем да джангыллыкъма. Башха да бардыла белгили джырла, алай бизни джюреклерибизге орун алгъан «Анам» деген джыр да бек, орусча айтханда, бек популярный джыр болгъанды ол. Алай ол джыр кимникиди, кимди, ким джырлайды? Сени танымагъанла да бардыла, таныгъанла болгъанча. Сора бюгюн танымагъанла да танырла, таныгъанла энтда бир сюйюп къарарыкъла. Аны да билебиз. Музыка, джырчылыкъ иш, творчество деген зат сени джашауунгда къалай орун алады? Къалай бир магъана береди сени джашауунгда? Биринчи, орусча айтханда, семья. Экинчи джерде уже джырчылыкъ ишим. Ну, ол «Анала» деген зырны белгили поэтессабыз Танзиля Зумалакулова барды да, бек ариу джазгъан адамлагъа бирин санайма мен аны. И аны сёзлерине мен кесим этгенме музыкасын, макъамын дейим. Макъамын. Макъамын. Ну, керти да, сиз айтханча, Зумакулованы Танзиля бек онглу, къарачай-малкъар поэзияда бек онглуланы бириди ол да. Бек ариу джазгъан адамладан бириди, ха. А къаллай джырла джууукъдула сеннге? Сюймеклик, патриотика, къайдам, аны кибик башха тюрлю джырла. Эм джууукъ къайсын айталлыкъса? Энди ол терк-терк ойнагъандан эсе былай медленный, сабыр баргъан. Хау, сабыр баргъан джырлагъа бюсюрейме. Алагъа бегирек тартынама. Сёз магъанасын алып къарасакъ, сёз. Магъанасы. Ол «Анала» деген. Анагъа джетген ким бар, «Анала» деген. Бек. «Анам» деген жырынг а бизге бек жууукъду, керти да, анагъа къаллай бир терен сюймекликни айтаса да ол жырда, биз сени таныгъынчы, кертисин айтханда, энтда бир къайтарып айтайым, ол жырны таныгъанбыз, сюйгенбиз, бюгюн сени бла да андан да жууукъ болдукъ. Бусагъатда кел, къараучулагъа ол жырны бир эшитдирейик. Бирле ахча, алтын, кюмюш сакълайла, кёп болса да, ол кёпдю деп айтмайла. Ахча сунуп, къутуругъу байлыкъны, тас этерге къоркъадыла шайлыкъны. Мен да байма, мен да байлыкъ сакълайма, ол байлыкъны тас этерге къоркъама. Бу дунияда анамды да байлыгъым, келмейди мени жарлы болуп къаллыгъым. Эрке къызма сен жашагъан дунияда, гитче къызма сен жашагъан дунияда, кюлюм жарыкъ сен жашагъан дунияда, менде байлыкъ сен жашагъан дунияда. Эрке къызма сен жашагъан дунияда, гитче къызма сен жашагъан дунияда. Ашыкъма сен мени жарлы этерге, ашыкъма сен бу дуниядан кетерге. Ана барда уллу да гитче бала, ана жокъ кюн жарыкъ кюн да къап-къара. Шукур, шукур, алыкъын юйюм жарыкъ, анам сауда жокъду манга жарлылыкъ. Сен саулукъда болуп турама эрке, жашау манга айландырса да желке. Мен да ана, ана неди билеме, жарсыу кюнде чабып санга келеме. Эрке къызма сен жашагъан дунияда, гитче къызма сен жашагъан дунияда, кюлюм жарыкъ сен жашагъан дунияда, менде байлыкъ сен жашагъан дунияда. Эрке къызма сен жашагъан дунияда, гитче къызма сен жашагъан дунияда. Ашыкъма сен мени жарлы этерге, ашыкъма сен бу дуниядан кетерге. Кеч сен манга кеч болгъунчу кечерге, мен сюймейме кеч болгъанда бишерге. Кёрмесем да бир да сени сауайда, насыплыма сен барлыкъда хар къайда. Къара чачым агъарып башласа да, ийнем къалмай зырафха къаршланса да, насыплыма сен жашагъан дунияда, жарсыуум да асыу кибик сен сауда. Эрке къызма сен жашагъан дунияда, гитче къызма сен жашагъан дунияда, кюлюм жарыкъ сен жашагъан дунияда, менде байлыкъ сен жашагъан дунияда. Эрке къызма сен жашагъан дунияда, гитче къызма сен жашагъан дунияда. Ашыкъма сен мени жарлы этерге, ашыкъма сен бу дуниядан кетерге. Тилейме, анам, ашыкъма мени жарлы этерге. Айшат, айланып келип, жырны юсюнден ушагъыбызгъа къайтсакъ, сени репертуарынгда патриотика жырла да бардыла бир талай да. Аладан биз бюгюн «Малкъар» деген жырны алгъанбыз, нек дегенде малкъарсыз болмайбыз. Ол жырны авторун да, ол жырны юсюнден да, ол жыр да дуниягъа къалай чыкъгъанлыгъыны юсюнден да теренирек хапар. Мен Малкъар, ол да Танзиля Зумалкъулованы сёзлериди. Кесигиз билгенликден, кёп къыйынлыкъ кёрген Малкъарыбыз юсюнден, беш тау элден къуралгъан деп бек ариу эшитириксиз. Макъамы мени кесим жазгъанма, макъамы. Жашар ючюн бу ташда, ёхтемликде, ачыу кёрмей къууанчда. Беш да жаным болса, барын берир эм. Ташларынгы мен къучакълай ёлюр эм. Манга саугъа къаты ташынг, Акъарынг, тюз ниетли, татлы тилли Малкъарым. Намысынгы бийикледе туталгъан, сёз айтханда дуния эшитирча айталгъан. Тепсегенде дуниягъа къарс къакъдыргъан, ташда от да, ташда гюл да чакъдыргъан. Къула тюзге къуйгъанда жашын, къартын, кёмген сона ёмюрлеге журт отун. Манга саугъа къаты ташынг, Акъарынг, тюз ниетли, татлы тилли Малкъарым. Намысынгы бийикледе туталгъан, сёз айтханда дуния эшитирча айталгъан. Жаннган отдан жанмагъанлай чыгъалгъан, тобукъланмай намысынгда къалалгъан. Ахшыларын миндиралгъан ёрлеге, къартларынг да олтурталгъан тёрлеге. Манга саугъа къаты ташынг, Акъарынг, тюз ниетли, татлы тилли Малкъарым. Намысынгы бийикледе туталгъан, сёз айтханда дуния эшитирча айталгъан. Къызыу болсанг, жауун болуп жауарма, сууукъ болсанг, отун болуп жанарма. Тыпырынгы жаныуумда жылыта, барын ёрню, энишни да жылыта. Манга саугъа къаты ташынг, Акъарынг, тюз ниетли, татлы тилли Малкъарым. Намысынгы бийикледе туталгъан, сёз айтханда дуния эшитирча айталгъан. Манга саугъа къаты ташынг, Акъарынг, тюз ниетли, татлы тилли Малкъарым. Намысынгы бийикледе туталгъан, сёз айтханда дуния эшитирча айталгъан. Сау бол, Айшат, биз «Малкъар» деген жырны билмей сайламагъанбыз бюгюннгю бериуге, сюйюп тынгыладыкъ, къараучула да сюйюп тынгылагъанларын билеме. Айшат, биз билгенибизге кёре, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэтессасы, бизни белгили адамыбыз Кичирукъланы Байдымат бла сиз творчество ишле этесиз, аллай байламчылыкъ жюрютесиз. Бусагъатда къаллай ишле этесиз, не бла кюрешесиз, аны юсюнден бир айтыгъыз. Вот, шёндю зангы зыр этгенбиз, «Эй, жигит» деген. Ариу золда айланнган адамлагъа, сау къайтыгъыз юйюгюзге дегенча алгъышча да, бек ариу зырды. Бюсюреп этгенме ол зырны. Бек заратама. Ол жыр сахнадан жырланнганмыды? Сахнада. Огъесе жангымы чыкъгъан, тюнене-бирсигюн? Хау, шёндю зангы зырды. Зырлагъан этгенме. Айшат, бу «Эй, жигит» деген жыргъа да, жырын да эшитдирирбиз къараучулагъа. Айшат, бусагъатда Байдыматны кеси энчи жазгъан макъамлары, жырлары кибик, аллай бир да белгили орус жырланы кёчюргенлери барды да. Ол жырла сизге да жетгендиле, билебиз. Бюгюн да «Къашха тау» деген жырны сайлагъанбыз берирге бусагъатда, аны да бир куплетин эшитдирсенг, бек сюйюп тынгыларыкъбыз. Жаулукъчугъум батмайды, акъырынчыкъ жюзеди, наным сюед, сюймеймиди, замана терк этеди. Ах, Къашха тау шахарым, тынгысыз жюрекме мен, тынгысыз жюрекме мен, тынгылы этсенг а сен. Бек ариу, суутхунчу жырны энди толусун да эшитдирейик къараучулагъа. Жаулукъчугъум батмайды, акъырынчыкъ жюзеди, наным сюед, сюймеймиди, замана терк этеди. Ах, Къашха тау шахарым, тынгысыз жюрекме мен, тынгысыз жюрекме мен, тынгылы этсенг а сен. 17 жылгъа дери мен ёсюп, гюлча жашнадым. 17 жылдан бери уа сюймеклигим жашнайды. Ах, Къашха тау шахарым, тынгысыз жюрекме мен, тынгысыз жюрекме мен, тынгылы этсенг а сен. Наным сюемисе дейле, кёзлериме къарайды. Мен а жууап бералмайма, жюрегим а тарайды. Ах, Къашха тау шахарым, тынгысыз жюрекме мен, тынгысыз жюрекме мен, тынгылы этсенг а сен. Бошунамы кёк ачыкъды бир жулдузчугъу жарып, келечиле келселе да, башха да мени жаным. Ах, Къашха тау шахарым, тынгысыз жюрекме мен, тынгысыз жюрекме мен, тынгылы этсенг а сен. Наным, сау къал деп кетгенлей, жангыдан кюер жюрек. Бошуна нек къыйналама, сюе эсе къайтыр терк. Ах, Къашха тау шахарым, тынгысыз жюрекме мен, тынгысыз жюрекме мен, тынгылы этсенг а сен. Ах, Къашха тау шахарым, тынгысыз жюрекме мен, тынгысыз жюрекме мен, тынгылы этсенг а сен. Айшат, бизде «Салам» деп алай жырчы къауумубуз бар эди. Бусагъатда ала бирем-бирем жырлайла, солист, кеслерича солировать этелле. «Анала» деп аланы бар эди. Биз биринчи аладан эшитген эдик. Артда тура туруп сенден да эшитдик да ол жырны, андан да бек сюйдюк, андан да бек жаратдыкъ. Ол жашла да бек ариу жырлай элле. Ну, сен жырлагъанынгда да ол да бир тюрлю келди. Ол жыры биз билгенден таулу композиторну, поэт-песенникникиди, Мурадин Рахаев деп. Ол жырны юсюнден да, ол авторну юсюнден да бизге бир хапар айт. Ол зыр да башдан мени зырым эди. Мен зырлап башлагъанма, менде цыкъгъанды биринчи. Солтанла менден ыразылыкъ алып, алай зырлагъанла. Аны да Бурлаков, дагъыда Мурадинни бир зыры барды, «Осуятым» деп, атаны насихаты. Эшитген болурсуз аны да. Бурлаков тилегенди, ол зырны зырлагъан деригим, Айшат деген, такая кёре, не хапар, зырлагъыз дегенме, анга да неме этгенме. Кёп зырлары бар, бек ариу, макъамы да, сёзлери да терен, магъанасы болгъан, ариу жазады Мурадин да, акъыллы, акъыллы былай тап, акъыл берирча сёзлери ма алай. Алай жазады, бек ариу жазады. А бюгюн эшитирикбизми биз ол жырны? Хау. Эшитдирейик анда. Айшат, къарачай-малкъар культура. Культура дегеним маданият. Маданиятха кёп зат киреди да. Тепсеуюбюз да, небиз да, джырыбыз да, театр, не затыбыз да. Къарачай-малкъар маданиятны тюненеси, бюгюню, тамбласы. Аны юсюнден не айталлыкъса, сен къалай кёресе аны? Ну, не заманда да байды да. Зырыбыз да, музыкабыз да, ойнагъаныбыз да байды. Мен къарачай-малкъар деп къарамайма. Экибиз да бир адамгъа санайма, бир халкъгъа санайма. Мен аны къарачай-малкъар деп айталмайма, честно. Айтханымча, зыр, иги зырла Къарачайда зазылалла да, зырланнган а Малкъарда этелле. Биз, пример, Байдымат Къарачайда зазады да, мен а Малкъарда зырлайма. Кертиси бла да, бу заны бла зыр зазгъан бек къыйынды. Кесигиз билгенликден, ахча кёп ашайды, багъа турады, кёпле эталгъанны да эталмайла. Зыр этсе деп, зырла болуп тургъанлай, аланы макъамгъа салалмайла. Салалмайла. Багъаракъ болуп, салалмагъан адамла кёпдюле. А мен а, кесигиз билгенликден, диск этсем, энтда ючюнчю дискге да хазырды зырларым. Мында дисклеримде болмагъанды, энтда этилген, ючюнчю дискде хазырды. Список этип келтиргенме, тёртюнчю дискимде уже зырлары бар, только аранжировка этерге керек. Аранжировкагъа, кесигиз билгенликден, ахча керекди, ол къыйыныракъ ишди. Но манга болушханла бардыла, сау болсунла, ала кеслери биле болдула. Сау болсун, алагъа сау бол деп айтыргъа сюеме. Сау болсунла. Айшат, бу творчество ишинги джаны бла кетген джылны къалайгъа санадынг кесинге? Сора келлик джылгъа да къаллай умутла, муратла, къайдам, къаллай ишле этер акъылынг барды? Мен ишде олтуруп тургъанлай, биргеме ишлеген Мадина Созаева деп барды, къобузчу къызыбыз. Байдымат аны бла танышханды да, сора бизге барып, Къабарты-Малкъаргъа келген, Къаштаугъа келген, ол Мадинагъа къонакъгъа келгенди да, манга Мадина сёлешеди, былай да былай Байдымат келген, Кичурукова, сени бла танышыргъа сюеди дегенди да. Ишге келгендиле манга. Ол китапны ачханды, переводлары бла китапны. Быладан бир-эки зырын зырламай амалынг зокъ дегенди, ол сагъатда немеге да алгъанды, зырлатханды, этгенди. Сора мен аны бла танышханыма, Байдымат бла танышханыма бек уллу насыпха санайма. Иги адам, зарыкъ адам, кёлю бла сюйген адам этген ишин. И ма мени да ол немеге юйретеди. Бюгюн этеригинги бюгюн эт, тамблагъа салма. Кеси да бир ишни тутса, эки-ючню ишден, бир ишни бардырмай, эки-ючню ишни бирден этеди. Байдыматны заратама. Адамлыгъы да иги, кеси да иги, этген иши да иги. Мен аны бла танышханыма, аны иги зумушха санайма быйыл. Андан сора кёп зумушларыбыз болгъан. Кёп ишле этгенбиз. Не фестивалламы дейсе, не ол «Алтын къолму» дейсе, кёп, кёп зерле кёрген, выступать этген, къалай айтыргъа. Кёп кере сахнада, аллай джыйылыуда, немеде болгъанса. Сора андан сора зангы зырла кёп этгенбиз. Байдымат бла ол переводланы да, алты-жети перевод этгенбиз. Быйыл кёбюсюнде Байдымат бла ишлегенме. И мындан ары да кесим Байдыматны сёзлерине макъам да къурагъанма. Экинчи зылгъа, Аллах айтса, аны аранжировкагъа, къалай айтайым, макъамгъа, мукъай, макъамы барды уже, аранжировка. Аранжировкасын этерге керекди, Аллах айтса. Байдымат бла байламлы этеме энди боллукъ жылымда. Кесинги туугъан элингден башлап, ма бу элге дери къаллай алгъыш сёз айтырынг келеди? Мени акъылыма кёре, адамгъа саулукъ керекди. Самый главный саулукъ. Ол болса, саулукъ болса, хар зат да бошду. Хар зат да этиледи. Саулукъ тилейме хар кимге да. Жюреклеринде не иги муратлары бар эсе да, ол муратлагъа жетсинле. Андан сора не айтайым? Сюйгенча огъурлукъ бла, тынчлыкъ бла, таплыкъ бла хар бир адам жашарча болсун. Айшат, керти да ачыкъ кёлден, таза жюрекден бек сау бол дейме. Сагъатда жашау бир кесек къызыу баргъаны себепли, заман, хар затха да заман табып баргъан къыйынды да, заманынгы бизден къызгъанмай, андан бери салып келгенсе чакъыргъаныкъда, сау бол, Аллах разы болсун. Къараучула да, биз да бек жарыкъ ашырдыкъ бу ингирни. Багъалы къараучула, сизни уа эсигизге салырым келеди. Бюгюн бизни студияны къонагъы Къабарты-Малкъар Республикадан ариу ауазлы, барыбыз да бек сюйген, сюйюп тынгылагъан Тюменланы Айшат эди. Муну бла уа эфирде заманыбыз бошалды. Ашхы кечеле. Кюн да жарыкъ дегенча, кёлюм жарыкъ болгъанды. Кече жукъу кирмезча, сюймеклик хорлагъанды. Сюеме сени мен бек, ёмюрде унутмазча. Чыкъдынг жашау жолумдан, къардан жангъыз чыкъгъанча. Сени кёрмей кюн турсам, кюнюм жылча болады. Мени сынап кёргенча, ашыкъмай тынч озады. Сюеме сени мен бек, ёмюрде унутмазча. Чыкъдынг жашау жолумдан, къардан жангъыз чыкъгъанча. Ай да чыкъды саргъалып акъ къаяны башына. Мен да сени сакълайма алма терек